Таатта улууһун уран тарбахтаах маастардара Москва куоракка «Уникальная Россия» диэн форум быыстапкаҕа кытта сылдьаллар. Ону тэҥэ норуот айымньытын айар бөлөҕө төрүт культурабытын, олоҥхобутун бар дьоҥҥо билиһиннэрдэ. Прасковья Татаринова билиһиннэрэр. Дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка Гостиный двор быыстапка саалатыгар кэлбит эрэ барыта саха норуотун уус-уран оҥоһуктарын хайҕыы, кэрэхсии көрдө. Түөрт уонча Таатта маастардарын түөрт сүүсчэкэ көрүөхтэн кэрэ оҥоһуктара араас омук дьонун кутун тутта. Я пришла на выставку «Уникальная Россия», прошла так вот весь ряд и оказалась в далекой Якутии. И здесь замерла. Я все посмотрела, мне все очень понравилось, но как женщина я не могла остановиться возле платьев. Вышел на Эдуарда. Слава богу, он есть в соцсетях. И тут такая новость, что о, он приезжает в Москву. Вот тут я обрадовался. Это для меня уже будет, ну, гордость. Я лично, не то, что мне там прислали там откуда-то, это тут уже все это. Сахабыт дириҥ культуратын, сиэрин-туомун билиһиннэрэр Кыһыл көмүс үгэстэр диэн культурнай тэрээһиҥҥэ олоҥхоттон быһа тардыы көрдөрүлүннэ. Итиэннэ сахалыы ылбаҕай ырыа ылланна, хомус дьүрүскэн тыаһа дуораһыйа иһилиннэ. Манна Москваҕа олорор биир дойдулаахтарбыт эмиэ кыттыыны ыллылар. Показали ярко, мощно, разнообразное искусство. Вам удалось соединить и певческие традиции, и какие-то традиционные обрядовые вещи удалось показать. Поэтому я считаю, что все испытали очень большое удовольствие и пользу, потому что все народные традиции, они несут здоровье и радость. Мы с удовольствием посмотрели ваш концерт, нам очень понравилось. Кроме того, вы наши соседи, мы всегда с интересом наблюдаем за вами. Соседи мы с Таймыра, мы таймырские ненцы. И очень было сегодня интересно и весело. Дойдуга биллэриллибит Россия норуоттарын культурнай нэһилиэстибэлэрин сылыгар ыытыллыбыт бу бастакы улахан тэрээһиҥҥэ Таатта талба талааннаах дьонун быыстапката олунньу биэс күнүгэр диэри туруоҕа. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Москуба.